כה אמר ה' צבאות, פקדתי אשר עשה עמלק לישראל, אשר שם לו בדרך בעלותו ממצרים. די פרשה וואס מען ליינט אין די הפטורה איז אזוי ווי די אנדערע זייט אדער די קיום פון די פסוק וואס שטייט אין פרשת כי תצא וואס מען ליינט אין די קריאה פון פרשת זכור, זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים אשר קרך בדרך. אינטערעסאנט צו באמערקן אזוי ווי ס'איז דא זכור, ס'איז דא אזא מין ענין וואס הייסט זכירה, וואס הייסט געדענקען, די תורה הייסט מ'זאל געדענקען את אשר עשה לך עמלק. אין אנדערע ווערטער מ'וואלט געקענט פארגעסן, ס'איז דא א הוה אמינא אז מ'גייט פארגעסן, ס'איז דא א זאך וואס איז גורם אז מ'זאל פארגעסן, קא משמע לן זכור קא משמע לן זכור את אשר עשה לך עמלק. און וואס זאלסטו געדענקען און ווי אזוי זאלסטו עס געדענקען? בדרך בצאתכם ממצרים, ס'איז דא די אלע פרטים, ס'הייסט דאס איז די זאך וואס מ'דארף געדענקען, איז די אשר קרך בדרך און אזוי ווייטער. די זעלבע זכירה, די זעלבע געדענקעניש, זאגט די אייבערשטער אליינס פאר שמואל הנביא, כה אמר ה', פקדתי איך האב געדענקט. כאילו ס'איז דא א מצוה, ס'איז דא א סארט זכירה וואס קומט פון די מענטש, וואס ער דערמאנט זיך, זכור, זאגט א פסוק, מקיים די מצוה פון זכור. און דאס איז אליינס די. פקידה, פקידה איז דאך נאך אן אנדערע ווארט פון זאגן זכור, די גמרא זאגט אין ראש השנה פקדונות הרי הן כזכרונות, פקדתי מיינט די זעלבע די זעלבע זאך, כ'האב זיך דערמאנט, כ'האב זיך מעורר געווען, כ'האב פוקד געווען די ענין, כ'האב זיך דערמאנט, מעלה געווען על ליבי, זיך דערמאנט די אשר עשה עמלק. איז יעצט דארף מען דארף מען דאס טון, דארף מען טון די קיום וואס איז תמחה את זכר עמלק, לך והכית את עמלק, און אזוי ווייטער. אין אונזער אין אונזער סדר הקיום, אין אונזער סדר קריאת התורה, וואס אונז האבן גערעדט לעצטע וואך, איז דא א ספעציעלע חיות, א ספעציעלע סדר פון די ד' פרשיות, וואס זענען דא אין דעם א געוויסע זכירה קען מען זאגן, ס'איז אזוי שבת זכור איז אפשר אזוי ווי א שורש'דיגע איינע פון די פיר פרשיות, אלע פון זיי האבן צוטון מיט א געוויסע זכירה, משמיעין על השקלים, מען דערמאנט שקלים, מען דערמאנט מ'זאל ברענגען די שקלים, מען דערמאנט מ'זאל מאכן א פרה אדומה, מען דערמאנט אז ס'איז א חודש, ס'קומט פסח, ס'איז דאך אלץ אויך בעצם אלע זענען זכרונות, אלע זענען וועגן פון דערמאנונגען. און שבת זכור איז די די עיקר הזכרה, דער וואס איז די מערסטע מפרש אז ס'איז א הזכרה, ס'איז א פקידה. און אזוי ווי שבת איז, די גמרא זאגט מ'דארף מקדים זיין זכירה לעשיה, ס'איז דא טאקע די עשיה לעשות אותם ימי משתה ושמחה, נזכרים ונעשים, וואס מ'טוט פורים, מ'קען זאגן בזמן פורים האט מען געטון די מעשה פון מחיית עמלק וואס איז געווען נוגע דעמאלטס. אדער היינט אונז טוען די מצוות אונז טוען די מעשים פון פון די יום טוב פורים פון די משתה ושמחה פון פורים פון די אלע אנדערע מצוות וואס איז דא וואס האבן צו טון מיט פייערן עפעס א געוויסע ענין פון מחיית עמלק איז דא אבער פארדעם און פארדעם מיינט אלעמאל קודם לזה אזוי ווי ס'איז דא א הקדמה, הקדמה איז פאר די ספר פאר די יסוד מ'דארף קענען געבן די. די יסוד וואס שטייט אויף דעם דעם די עשיה. די זיך די פאר דעם דאס איז די זכירה די זכור את אשר עשה לך עמלק פונקט אזוי ווי אונז זעהן אז פאר מאכן די מלחמת עמלק דארף זיין עפעס א געוויסע זכירה פקדתי את אשר עשה שטייט נישט סתם לך והכית את עמלק עס מוז זיין עפעס א פקדתי און אזוי איז אויך די מצוה זכור פאר דו מאכסט תמחה זכר עמלק דארפסטו האבן א זכירה און אזוי טוען אונז בפועל ממש אונז מאכן די עשיה פון פורים און אין די וואך און שבת פארדעם, וואס שבת איז א זמן פון זכירה, די מדרש רעדט וועגן. זכור את יום השבת לקדשו און זכור את אשר עשה לך עמלק, ס'איז דא א געוויסע א געוויסע שייכות א געוויסע צד השווה פון די צוויי זאכן. די צד השווה איז פשוט אז זכירה מיינט אלעמאל אזוי ווי מ'זאגט זכרהו מאחר שבא להשכיחו, זאגט די גמרא אין מסכת ביצה. לא תשכח, מען פרעגט אזא כפל לשון זכור על לא תשכח, דאך די זעלבע זאך, ס'הייסט אז איך זאג דיך זכור, איז טייטש דא דא עפעס וואס מען קען פארגעסן, אדער אין אנדערע ווערטער דא איז דא עפעס א דעת, עפעס א ידיעה, עפעס א זכירה, וואס איז נישט די פשוט'ע הבנה, ס'איז נישט די פשוט'ע טאג טעגליכע לעבן וואס מ'איז לעבן, וואס אונז גייען אדורך, און געוויסע זאכן וואס זענען בולט, געוויסע זאכן וואס מ'דארף נישט דערמאנען. אזוי ווי דער רבי האט געזאגט אין חדר, מען דארף נישט דערמאנען פאר א מענטש ער זאל קומען מיט הויזן, ווען יעדער איינער געדענקט צו גיין הויזן. ס'דא אבער זאכן וואס מען דארף געדענקען. ס'דא א גאנצע תורה פון פון זיכרון, תורה פון זכרונות, וואס דאס זענען די זאכן וואס מען דארף דערמאנען. און דערמאנען מיינט אז ס'איז דא א דעת יותר עמוק פון די טאג טעגליכע דעת, ס'איז דא א מדריגת הידיעה, מדריגת השכל וואס איז שבת'דיגע מדריגה, ס'איז נישט קיין וואכעדיגע מדריגה. דאס איז די זאך וואס מען וויל מעורר זיין אין די קריאה באופן כללי, יעדע קריאה יעדע שבת איז זכור את יום השבת, דא פארשידענע נאך זכירות, און באופן פרטי די זכירה פון עמלק ווייזט אז אין די סוגיא אין די ענין וואס מען רופט די סוגיא פון עמלק איז דא מען קען נישט סתם צוגיין צו די זאך, מען קען נישט אריין דזשאמפען אין מחיית עמלק, מען קען נישט אריין דזשאמפען אין אין פורים אין די עשייה פון פורים, זיכער אז די עשייה פון פורים איז די זאך וואס מען קען די ווייניגסטע אריינדזשאמפן איז דאך עפעס א ראדיקאלע טאג, עפעס א טאג וואס איז זייער למעלה, למעלה מן הדעת, עד דלא ידע, דאס הייסט וואס למעלה מן הדעת מיינט נישט דווקא אז ס'איז טיפשות, עס מיינט אז ס'איז נישט די דעת וואס דו האסט געהאט נעכטן, ס'איז דא, ס'איז אזויווי א שכחה פון די דעת פון נעכטן, מ'קען פארגעסן. דארף מען קובע זיין א זמן, דארף מען נעמען שבת, קובע זיין א זמן פון זכירה, פון זיך דערמאנען, פון פוקד זיין. און ס'מיינט אויך, אזוי ווי ס'איז דא ספעציעל א זכירה פון מעשה עמלק, ווי מיר זאגן אז דאס איז די כלל, די ערשטע זכירה וואס איז כולל אלע אנדערע זכירות וואס אונז טוען אין די ד' פרשיות. הייסט עס אז עמלק אליינס איז אזויווי א מתנגד פון די פקידה, פון די זכירה. און ס'איז דאך פשוט אזוי אונז זאגן אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים, יעדער איינער ווייסט אז די גרעסטע שורש'דיגע זכירה פון פון אידישקייט איז זכר ליציאת מצרים, געדענקען למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, און עמלק ער איז די ערשטע וואס האט פארגעסן יציאת מצרים, ער איז די ערשטע וואס איז שם לו בדרך בעלותו ממצרים, וואס איז מקרר די אמבטיה רותחת, ער זאגט יא, ס'איז געווען יציאת מצרים, און ס'איז דא אבער א וועלט, ס'איז דאך דא, אונז לעבן נישט אין די עולם, אין די וועלט פון די מוחין עליונים, פון די השגת אלוקות פון יציאת מצרים, אונז לעבן דאך אין עולם הזה, ער פארגעסט און ער זאגט אויף די וועלט, דא אין עולם הזה, דא אין עולם התחתון, קען איך אמאל געווינען די אידן אויכעט, ס'איז דאך ממש אזוי די טייטש, אונז געדענקען נישט, געדענק די עברי טייטש. כאשר הניח משה ידו וגבר עמלק, דאס הייסט אז די מלחמת עמלק, וואס איז געווען צום סוף ויחלש יהושע ויחלש אפגעשוואכט עמלק אבער נישט מנצח געווען עמלק. און טאקע אין אנדערע ווערטער עמלק האט טאקע עפעס א מקום דא, מצרים פרעה איז געבליבן גארנישט, ס'איז נישט דא קיין שום מצרים נישט קיין שום פרעה, עמלק איז יא דא, האט אים שוואכער געמאכט אבער ס'איז דא אויך א יניח ידו וגבר עמלק, און ס'איז א חלק פון די חלק פון די שפיץ פון די פון די גאנצע מעשה פון זכירת עמלק. איז עמלק איז די ערשטע וואס ער פארגעסט יציאת מצרים. וואס ער איז נישט גורס יציאת מצרים, ווען ער איז נישט גורס מיינט עס אין אונזער שפראך אז ער זאגט אז דא איז נישט די וועלט פון יציאת מצרים, דא איז די וועלט פון כוחי ועוצם ידי, דא איז די וועלט פון על חרבך תחיה. און אמאל אמאל איז א יהושע מחליש לו והוא חרוב, אמאל איז עמלק ויזנב בך כל הנחשלים אחריך, ס'דא אלעמאל שוואכע חלקים, ס'דא אלעמאל אין יעדע אפילו אין די גרעסטע מחנה אין די גרעסטע בני ישראל יוצאים ביד רמה איז דא א שוואכע, ס'דא ערגעץ אין די זייט איינער וואס מ'קען אפשניידן, ס'נישט נישט עק וועלט. און די זכירה פון עמלק אויב אזוי איז נישט נאר מ'זאל געדענקען עמלק, נאר מ'זאל געדענקען אין די לא כעמלק וואס ער געדענקט נישט. וואס עמלק האלט נישט פון די ענין פון זכרון, ער איז נישט גורס די ענין פון זכרון, זאגט אין אשר הני לא זכר, דער עמלק האט נישט געדענקט די טובות וואס יעקב האט געטון פאר עשיו, ער איז נישט גורס, ער מאכט נישט די המשך, ער מאכט נישט די זכר. און דאס הייסט אז עמלק איז היפך די פקידה, מען זאגט פקדתי אשר עשה עמלק, יציאת מצרים איז געווען א פקידה, ואזכור את בריתי. פקוד יפקוד אלהים אתכם האט יוסף הצדיק געזאגט ווייל יציאת מצרים איז געווען די פקידה, פקדתי אתכם ואת עשי לכם במצרים. און עמלק ער איז האלט נישט פון די פקידה, ער איז נישט קיין ענין פון פקידה, אין אנדערע ווערטער ער וויל מבטל זיין די פקידה, דאס איז דער רמז וואס עמלק איז ויזנב בך כל הנחשלים אחריך, איז קוצר שניידט די ברית מילה און איז זורק כלפי מעלה, ער זאגט טול מה שנתתי לך, טול מה ש, יא נעם נעם דאס צוריק, טייטש פון דעם איז, ברית מילה איז דאך דאס איז דאך די ברית, דאס הייסט די אות ברית וואס איז אשר חתם בבשרנו, וואס דאס ווייזט. אז ס'דא א פקידה אז אלעמאל געדענקט מען אפילו אזוי ווי מיר לערנען אסאך מאל אפילו מ'האט פארגעסן האט מען נאך אלץ געדענקט דאס איז דאך טייטש א ברית ס'איז ברית אבות לא תמר זכות אפילו תמר זכות אבות לא תמר ברית אבות און עמלק איז נישט גורס די ברית עמלק זאגט ס'איז זייער שיין אז ס'דא א ברית זייער שיין אז ס'דא א פקידה דאס קען מ'קען עס ארויסווארפן אין הימל אין הימל קען זיין א ברית אין הימל אפשר די אייבערשטער געדענקט אלעס אל שכחה לפני כסא כבודך אבער דא איז נישט די הימל דא איז דער כל הנחשלים אחריך דא איז די עולם הזה דא איז נישט די הימל. און דאס מיינט אז די גאנצע די גאנצע ענין פון ברית אזוי ווי די פסוק זאגט כי כל בשמים וארץ און די זוהר ברענגט א תרגום אלעמאל אז די כי כל בשמים וארץ מרמז אויף די מידה פון ברית וואס הייסט די מידת היסוד וואס ער איז כי כל בשמים וארץ ער איז מאחד שמים וארץ. אנדערע ווערטער די גאנצע ווארט פון ברית זאגט אז ס'איז נישט אמת די טענה פון עמלק אז מ'קען אין הימל זייער גוט געדענקען אבער דא אין די וועלט איז עולם בין כוחי ועוצם ידי. נאר ס'איז דא א וועג, ס'איז דא א וועג וויאזוי די זכירה, די צדק און משפט, די אמת'קייט, די גערעכטיגקייט, די קדושה, די העכערקייט וואס איז דא אין אין ביי גאט, קען זיין בעולם הזה, און ס'קען זיין פונקט דא. כדי דאס צו טון אבער קען מען נישט אריינטאנצן אין די דרכי העולם הזה, דארף זייער זייער פארזיכטיג זיין, אפילו אמאל איז דא דארף מאכן דארף זיך מגן זיין אויף זיך הבא להרגך השכם להרגו, ס'איז דא זייער אסאך צייטן וואס מ'דארף זיך פירן בדרך פון די וועלט וואס איז די וועלט פון כוחי ועוצם ידי, פון ווער ס'איז שטערקער כל דאלים גבר. דארף מען האבן אסאך המתנה, דארף מען זייער אסאך ווארטן, זייער אסאך געבן צייט, אויב מען וויל אז די צדק, מען וויל אז די גילוי אלוקות, די עין השם שלם והכסא שלם, אז ס'זאל זיין אויף א ריכטיגע אופן, אז ס'זאל נישט זיין, אנדערע ווערטער, אויב אידן וועלן קומען, זאלן מיר קויפן מער געווער, מען וועט זאגן, נו עמלק טענה'ט אז דא אין די וועלט איז נישט די עולם הברית, דא אין די וועלט איז די עולם וואס שכחת הברית, דא אין די וועלט איז די עולם פון הפרת הברית. וואס איז אין די וועלט ווער ס'האט מער גאנס ער געווינט, און ער ברענגט א באנטש פון גאנס און ער געווינט, שוין, וואס זאגט וואס זאגט א איד, שוין וואס זאל מען טון ער איז דאך גערעכט, איז דאך דא א ריכטיגע טענה דא, אין די וועלט איז דאך די וועלט וואס וואס גאנס און דאלערס געווינען, וועט מען צוזאמנעמען מער מער דאלערס און מער גאנס, און מ'וועט מ'וועט אויספירן מנצח זיין עמלק, אזוי טוט יהושע ויחלש יהושע את עמלק ואת עמו, לפי חרב, זייער א וויכטיגע הדגשה, מיט א חרב, דאס הייסט מיט די חרב. פון אזוי ווי על חרבך תחיה, און קען אויך, מען קען נעמען א חרב, ס'דא באמת א חרב וואס הייסט חרב נקמת נקם ברית וואס שטייט אין די תוכחה, דאס הייסט אז די ריכטיגע חרב איז נישט א חרב וואס איז לאפוקי ברית, נישט קיין חרב וואס איז קוצר ברית, אזוי ווי די חרב פון עמלק איז אזא סארט חרב וואס ער שניידט אפ די ברית, אזוי ווי שמואל הנביא האט געזאגט אשר שכלה נשים חרבך, דיין דיין חרב איז מפריד צווישן די נשים און די און די מענער, כאילו דו שניידסט אפ די ברית, צו ס'מיינט כפשוטו דו הרג'עסט די מאן האט די פרוי נישט קיין קיין מאן, צו ס'מיינט אזוי ווי די חזל דרש'נען ער פלעגט עמלק האט אפגעשניטן די ברית פון די מענטשן, דאס הייסט ממילא שכלה נשים חרבך. דאס איז א חרב של עמלק. דאס איז א חרב וואס פון חרב פון הפרת ברית. ס'דא אבער א חרב פון די קדושה וואס איז א חרב נקמת נקם ברית. ס'איז א חרב וואס קומט ארויס, רוממות אל בגרונם וחרב וחרב פיפיות בידם, ס'איז דא אזא סארט חרב וואס קומט ארויס נישט פון רוממות אדם, נישט פון רוממות כוחי ועוצם ידי, ס'קומט ארויס פון רוממות אל. אבער כדי מ'זאל זוכה זיין צו די חרב, כדי מ'זאל קענען טון א פעולה בעולם הזה, וואס מען קען עס רופן חרב לה' מלא דם, ס'דא א חרב, חרב נקמת נקם ברית, דארף מען מאכן די ריכטיגע זכירה קודם לעשיה. פון דעם איז זייער וויכטיג די פסוק, די פסוק אין כי תצא וואס ער גיבט א געוואלדיגע דחי' אויף די ענין פון מחיית עמלק, זאגט והיה בהניח ה' אלקיך לך מכל אויביך מסביב, דעמאלטס תמחה את זכר עמלק, משמע ביז דעמאלטס, הייסט ביז מען נעמט קער פון די שבעה עממין, ביז מען נעמט מען נעמט אז מען זיצט רואיג, ה' מניח לו מכל אויביו מסביב, ביז דעמאלטס איז נישט חל די מצוה פון מחיית עמלק. אזוי ווי מען לערנט אין די גמרא איז דא די מצוות שנצטוו בכניסה לארץ, ס'איז דא א צייט ווען מען ווערט מחויב אין די אין די ענין פון מחיית עמלק, ס'איז נישט קיין זאך וואס מען קען גלייך כאפן, און עס איז טאקע וועגן דעם, ווייל אויב מען וועט עס גלייך כאפן האט מען גארנישט אויפגעטון, אויף צו זיין דער שטערקערע על חרבך תחיה, הגם ס'איז אמאל מוכרח, אז מען האט נישט קיין ברירה האט מען נישט קיין ברירה, הבא להרגך השכם להרגו, מען האט נישט קיין ברירה, ס'הייסט ס'איז דא די שבעה עממין אפשר וואס זיי זענען מסוכן צו אונז, צו בגשמיות צו ברוחניות, וועט מען עס מוזן טון, אבער די די עמלק וואס ווען מיר רעדן פון זכירת עמלק וואס איז א סארט זאך וואס איז לאו, ס'איז קעגן, ס'איז מתנגד צו די מושג פון זכירה, דארף מען זייער בפירוש איבערלאזן, בפירוש איבערלאזן אויף צו אנקומען צו די צייט וואס איז בהניח, ס'קען זיין דאס איז די רמז בהניח ה' אלקיך לך איז אוודאי שבת, די זוהר זאגט ביום הניח ה' אלקיך לך מרגזך ומעצבך. ס'איז א רמז אויף שבת, שבת איז אוודאי די זמן, זמן מנוחה. נאך שבת, מוצאי שבת, קען מען אנהייבן מאכן די מלחמת עמלק. מ'האט זיך מניח געווען פון אלע אויבים מסביב, פון אלע וואכענדיגע זאכן, און מ'האט אריינגעגאנגען ריכטיג אין עולם הזכירה. דעמאלטס קען מען טראכטן פון מחיית עמלק, פארדעם קען מען נישט טראכטן וועגן דעם. און דאס איז די תירוץ פון די שאלה וואס מען פרעגט, וואס איז די מעלה, וואס איז די ספעשעלטי פון עמלק? ס'איז דא אזא גאנצע טירחה, מען מוטשעט זיך זייער שטארק מיט אים, מען דארף ווארטן, מען גייט סוף זאת זכרון בספר, כי יד על כס י-ה, מלחמה לה' בעמלק מדור דור, נישטא עפעס אין גאנץ כל התורה כולה, מען האט זיך געפארעט מיט זייער אסאך שונאים, מיט זייער אסאך טראבל מעיקערס, מיט זייער אסאך מענטשן וואס מען דארף זיך אן עצה געבן צו אזוי צו אזוי, ס'איז דא עשיו מיט אדום מיט עמון מיט מואב מיט סיחון מיט עוג מיט כנענים, אן א שיעור אן א שיעור שונאים, ס'פעלט נישט קיין שונאים, און קיין איינער פון זיי האבן נישט באקומען די, מען זעט נישט אז ס'איז אזוי שווער מנצח זיין קיין איינער פון זיי. ס'זעט אויס גאנץ גרינג, אמאל איז מען נישט זוכה, מען זינדיגט און מען איז נישט מצליח, אבער ס'זעט נישט אויס אז מען דארף עפעס א גאנצע הבטחה, עפעס א גאנצע הכנה, עפעס א גאנצע הצא הלחם בעמלק מחר, ס'איז שוין א פלאץ וואס זעסט מען האט נישט געקענט גיין גלייך, פארוואס קען מען נישט גיין גלייך? ס'ווייזט אויס אז עמלק איז זייער שווער מנצח צו זיין. און די ווארט פון דעם איז. אז ווען מ'רעדט פון עמלק רעדט מען נישט פון עפעס א ספעציפישע פראבלעם, מ'קען דאס רעדן ברוחניות איז גרינגער צו רעדן, ס'דא אסאך קליפות, ס'דא אסאך צרות, אסאך יצר הרע'ס, אסאך פראבלעמס אויף די וועלט. מען דארף זיך קענען א עצה געבן מיט אלע פון זיי, עס איז דא דרכי מלחמה וויאזוי מען איז זיך לוחם מיט הכנעני והחתי והאמורי והפריזי, אזוי ווי ר' מיילעך זאגט, ס'איז א שורש פון אלע מיני שלעכטע מידות, שלעכטע נטיות. און אלע פון זיי הייסן ספעציפישע קליפות, מען קען זאגן ס'איז אזוי ווי א געוויסע קליפה, א געוויסע, א געוויסע, ס'איז דא למטה, ס'איז דא די די גוים וואס זיי זענען א מרכבה צו די קליפה, וואס זיי זענען די מענטשן וואס זיי טוען די חטאים, די מענטשן וואס זיי וואס זיי פייניגן מיט די וועגן, אזוי ווי מען זאגט למעלה איז דא א שר פון די פון די אומה וואס ער ער איז מייצג די די מושג, כ'ווייס מצרים איז ענין פון מצרים און. אמעריקע איז עפעס א ענין פון פריקת עול, אלע מיני אלע מיני מושגים פון קליפות. און די אלע קליפות קען מען, מען דארף נישט ווארטן אז עס זאל זיין יד על כס י-ה, מען דארף נישט ווארטן אז משיח זאל קומען אויף זיך אן עצה געבן מיט די קליפות. אדער בדרך עבודה קען מען זאגן, מען דארף נישט. אויסרייסן דעם מושג פון קליפה, מען דארף נישט אויסרייסן דעם מושג פון שכחה וואס אונז האבן געזאגט, כדי אנצוקומען צו דאס, מען קען, אזוי ווי מען זאגט במשל גשמי, מען קען אמאל טרעפן גרעסערע געווער, אדער אפילו אז מען רעדט פון א רוחניות'דיגע זאך, מען קען אלעמאל, וסכסכתי מצרים עם מצרים, מען קען אלעמאל מאכן אזוי ווי א שלא לשמה, מען זאגט. די די שלעכטע מידה, נו אבער ס'איז גורם צו שלעכטע תוצאות בעולם הזה, און מען וועט זיך פירן אלעמאל מיט א תאווה וועט מען נישט האבן גענוג כבוד, מילא איז די כבוד איז גובר אויף די תאווה, און כבוד די כבוד קען מען זיך מוותר זיין אויף די תאווה, מען קען ווערן א תלמיד חכם כדי שיקרא רבי. דאס איז שלא לשמה, ס'הייסט משיח איז נאכנישט געקומען, אין אנדערע ווערטער וואס מיינט שלא לשמה, מ'האט נאכנישט אויסגעריסן די מושג סטרא אחרא, מ'האט נאכנישט אויסגעריסן די מושג כוחי ועוצם ידי פון די וועלט, אבער מ'האט, די וועלט איז געווארן בעסער, מ'האט צוביסלעך געמאכט בעסער, און ס'איז דא נאך שלא לשמה בא לשמה, מ'וועט אנקומען צו גיין טיפער, צו מער מברר זיין די רצון, מער מיינען מיינען ריכטיג, מער מיינען ערענסט, אבער ביז דערווייל האט מען עפעס אויפגעטון, ביז דערווייל קען מען ערגעץ אנקומען. מה שאין כן ווען מען רעדט פון עמלק, רעדט מען נישט פון אויסרייסן א געוויסע פראבלעם, מען רעדט נישט פון ניצול ווערן פון א געוויסע פראבלעם, און באמת מען קען קוקן היסטאריש און טראכטן אז עמלק איז נישט געווען די גרעסטע פראבלעם, אדער נישט געווען ממש, געווען ממש קיין אקיוט פראבלעם פאר די אידן אין רוב זמנים אין די צייט וואס מען זאגט מלחמה לה', עמלק יא האט געמאכט אמאל צרות און איז צוריק אהיים געלאפן, איך ווייס פונקטליך וויאזוי עס שטעלט זיך אויס די היסטאריע, מען קען זיך אליינס פארשטעלן, אבער ס'איז קלאר אז ס'איז נישט געווען קיין ענין פון יעדן טאג רודף'ן די אידן ווייל דעמאלטס האט מען דאך געדארפט מאכן א מלחמה אלס אלס הגנה אלס מלחמת מצוה להציל את ישראל מיד צר, ס'איז נישט אזא סארט מלחמה, מיינט עס אז ס'איז נישט קיין פראבלעם וואס מען האט יעצט, די פראבלעם וואס מען רעדט וועגן די זכירת מעשה עמלק איז די עצם פראבלעם אז ס'איז דא אין די וועלט אזא מין זאך וואס הייסט וואס הייסט סטרא אחרא אדער וואס הייסט נחש הקדמוני אדער וואס הייסט. יצר הרע אדער וואס הייסט כוחי ועוצם ידי על חרבך תחיה אדער וואס מען הייסט חוסר חוסר צדק אז ס'איז נישט יושר אז א מענטש האט זיך געטון אזא עוולה און באקומט נישט קיין עונש דאס איז דאס איז די טענה פון עמלק אדער די מציאות וואס מען רעדט פון עמלק רעדט מען פון אזא סארט פון די עצם מושג פון די עצם קיום היצר הרע פון די עצם קיום השלא לשמה. די קיום איז נישט קיין זאך וואס מען קען, עס וועט נישט העלפן, אזוי ווי מען זאגט, עס קען נישט העלפן עס מבטל צו זיין, עס איז נישטא קיין וועג, נישט דא קיין שום וועג אויסצורייסן די די פראבלעם, נאר מיטן באמת, מיטן באמת ברענגען געטליכקייט אויף די וועלט, מיטן באמת מקיים זיין די ברית, מיטן באמת. קענען לעבן א לעבן וואס איז וואס איז באמת לשמה. דאס איז די איינציגסטע וועג פון אויסרייסן די מציאות שלא לשמה. מ'רעדט נישט אז דו טוסט עפעס א שלעכטע זאך וואס ווען א מענטש טראכט נאר פון זיך טוט ער שלעכטע זאכן, דאס קען מען אויסרייסן פאר משיח קומט. אין אנדערע ווערטער דאס קען מען אויסרייסן שלא לשמה. דאס קען מען אויסרייסן אין אלע מיני וועגן, חלקיים וועגן, טיילווייזע וועגן, בזמן הזה. אבער מלחמה לה' בעמלק מדור דור איז די טייטש. אז די עצם, ווען ווילסט טראכטן, אסאך מאל א מענטש טראכט, וואס איז די שורש פון אלע מידות רעות, וואס איז די שורש פון, ס'איז דא אלע מיני א ליסטע פון מידות רעות אזוי לאנג ווי, אזוי לאנג ווי די צייטונג וואס מ'דרוקט יעדן טאג, מ'קען זען דארט אלע מידות רעות. אבער וואס איז די שורש פון אלע מידות רעות? ווען מען קוקט אריין אין א חסידיש ספר זעט מען, די שורש פון אלע מידות רעות הייסט ישות, די שורש פון אלע מידות רעות, מ'וויל רופן, מ'קען עס רופן גאות, מ'קען עס רופן כוחי ועוצם ידי, מ'קען עס רופן אין די בעסטע גרענק שכחה, און מען פארגעסט, השמר לך פן תשכח את ה' אלוקיך, און מען פארגעסט געטליכקייט, און מען פארגעסט אז מען איז געטליך, מען פארגעסט אז מען האט א זכרון, א קשר מיט גאט, א פקידה, א ברית מיט געטליכקייט. דאס דאס איז די שורש הקליפה, און א מענטש מיינט אז די וועלט, ער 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 איז די זאך, אז מען קען מען קען אויספירן אין די וועלט, נישט בדרך פון אמת, נישט בדרך פון צדקה און משפט, נאר בדרך פון גנב'נען, פון כאפן, דאס איז די שורש, דאס איז די זאך. אמאל אויב אזוי זאגט א מענטש אמאל, פארוואס מוטשע איך זיך, פארוואס מוטשע איך זיך מיט די אלע זאכן, דא איז דא תאוות אכילה און דארט איז דא תאוות ניאוף און דא איז דא תאוות ממון, און דא איז דא עוולות און אלע מיני זאכן, לאמיר פרובירן פשוט צו ברענגען אויף די וועלט א ביטול, לאמיר פרובירן צו ברענגען אויף די וועלט א ענווה, לאמיר פרובירן צו ברענגען אויף די וועלט געטליכקייט סטרעיט, און ס'וועט ממילא בטל ווערן אלע פרטיות'דיגע פראבלעמען. ס'איז אוודאי אוודאי א גוטע פלאן, ס'איז אוודאי א סברה'דיגע פלאן, ס'איז מסתבר אז די שכל איז אזוי. און פארוואס איז נישט על פי רוב די בעסטע פלאן? אפשר פורים איז עס א גוטע פלאן. פארוואס איז א גאנצע יאר נישט די בעסטע פלאן? אדער נישט אסאך מאל מענטשן וואס מאכן די פלאן, סוף קומט עס אויס גרעסערע מכשולות, גרעסערע פראבלעמען, גרעסערע קרומקייטן. און די סיבה איז ווייל די לשמה אליינס, די ביטול אליינס, די זיך קאנעקטן מיט געטליכקייט אליינס קען מען נישט טון. ס'איז נישט קיין זאך וואס ארבעט שלא לשמה. ביטול שלא לשמה קען נישט מעגליך טון שלא לשמה, ס'איז דאך א סתירה מיניה וביה. דאס איז א סארט זאך וואס מ'דארף באמת ווארטן אז די אייבערשטער זאל זאגן כה אמר ה' צבקות פקדתי. אזוי ווי ס'איז דא א מעשה מיט די בעל שם טוב, מ'זאגט אז די בעל שם טוב האט געהאט א תלמיד אדער תלמידים וואס האבן געפרעגט ווי ווי זאלן זיי פארן נאך ער נאך ער איז נפטר, וויכטיג, ס'איז א וויכטיגע שאלה צו פרעגן יעדער איינער וואס האט א רבי, אדער יעדע מאל וואס א מענטש האט א גוטע מינוט, דארף מען פרעגן וואס זאל איך טון ווען ווען די רבי איז נישט דא, די רבי גייט דאך נישט לעבן אויף אייביג. און די בעל שם טוב האט געזאגט אזוי, וועסט גיין צו א רבי וועסט אים פרעגן א עצה אויף גאות, אויף פניות, אויף גאות, אויף שלא לשמה. אויב ער וועט זאגן א תירוץ וועסטו וויסן אז ער איז נישט דער רבי. דאס הייסט גאות איז נישטא קיין עצה, ס'איז נישטא קיין וועג, ס'איז נישטא קיין פראקטיס, ס'איז נישטא קיין זאך מען קען זיצן אין די בעק און זיין א בעל גאווה, זיין אויבן אן און נישט זיין בעל גאווה, ס'איז נישטא קיין וועג, קיין זאך וואס מען קען טון, מען דארף פשוט נישט זיין קיין בעל גאווה, דאס איז די איינציגסטע זאך, מען דארף געדענקען אז ס'איז אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט, דאס איז די איינציגע זאך וואס מען קען טון, און יעדער איינער וואס וועט עס פרובירן מלבש זיין א אנדערע זאך, מ'וועט פרובירן צו זאגן, ווייסטו וואס אפשר העסטו גיין שמוציגע קליידער העסטו באקומען ענווה, אפשר העסטו נישט מאכן קיין עסק פון זיך, אפשר טוסטו יא, אלע מיני עצות, און עס קיינמאל קען קיינמאל נישט זיין ריכטיג, עס איז דאך אלץ נאר פרטים און נאר ס'איז נישט בכלל נישט קיין וועג וואס קען ארבעטן. און אזוי ווען מ'רעדט פון עמלק, רעדן אסאך מפרשים מיינט עס אז מ'רעדט פון די עצם, פון די עצם מציאות אז ס'איז דא גאות, אז די עצם מציאות אז ס'איז דא סטרא אחרא, אז ס'איז דא כוחי ועוצם ידי. דאס איז די זאך וואס מ'דארף ווארטן, בנוח ה' אלקיך לך מכל אויביך מסביב. אין א געוויסע זין קען מען זאגן אז כובש זיין אלע אנדערע יצר הרע'ס דעמאלטס זיך אן עצה געבן מיט די יצר הרע. וואס מיינט נישט דווקא דאס, ס'קען זיין אינמיטן, ס'קען זיין למעשה מען טראכט די פקדתי פון שאול איז נישט אמת'דיג געווען קיין שום אנדערע, מ'האט נאכנישט ממש כובש געווען אלע אנדערע אלע אנדערע אומות וואס איז דא. אבער עס מיינט דאס דארף קומען, דאס דארף קומען מלמעלה, דאס דארף קומען אזוי ווי ס'איז באמת, דארף קומען פון פון גאט אליינס, ס'קען נישט זיין קיין זאך וואס א מענטש וואס א מענטש זאל טון. יעצט דאס איז געווען די וועג פון עמלק און די וועג פון בלעם, אונז לערנען אז דא איז געווען בלעם וואס מ'זאגט אשר קרך בדרך איז אזוי ווי ס'שטייט א לשון קרי וטומאה, און אוודאי ווי שטייט די לשון ווי נאך זעהן מיר די זעלבע מדרש ויקר אלהים אל בלעם. זאגט רש"י די אייבערשטער איז נגלה לאומות העולם בדרך קרי וטומאה. און עס איז אוודאי א שרעקליכע שרעקליכע זאך צו זאגן. ס'איז מילא אז דו זאגסט ויקר הסטרא אחרא אל בלעם, זאגסט אז ס'דא א קרי, ס'הייסט טומאת קרי למשל, די דוגמא פון דעם איז דאך טומאת קרי, אבער אזוי ווי אונז זאגן, מ'מוז אביסל מפשט זיין און זאגן אז די קדושה די געדענקן הייסט הייסט א ברית, פארקערט פון ברית הייסט הייסט דאך טומאת קרי, טומאת קרי הייסט א פגם הברית. ואשר קרך בדרך אדער ויקר אלהים אל בלעם הייסט נישט בדרך ברית נאר בדרך שכחת הברית בדרך בדרך עראי וטומאה וואס הייסט קרי עס הייסט כאילו אזוי ווי ס'איז דא א זכירת הברית א פקידה אזוי ווי והשם פקד את שרה אזוי ווי פקדתי את עשי לכם וואס הייסט א הקמת ברית וואס הייסט אז מיט כוונה מיט מיט זכרון מיט כוונה תחילה גייט מען און מ'מאכט א מ'מאכט א יחוד און מ'איז מוליד עפעס. איז די היפך פון דעם איז דאך איז דאך קרי וואס הייסט אז מ'גייט נישט בכוונה תחילה אדער מען ווייסט נישט פונקט וואס איז וואס איז געווען און ס'ווערט עפעס פון דעם אבער ס'איז נישט קיין נישט מיט ריכטיגע כוונה נישט מיט די ריכטיגע קביעות. און דא זעט מען ס'שטייט וויי נישט שטייט נישט ויקר שטייט נישט ובלעם ראה קרי שטייט ויקר אלהים אל בלעם. בלעם האט און אונז זאגן דאך און לערנען בלעם איז געווען אמת'דיג א אמת'דיג א נביא נישט געווען קיין וועלט נישט קיין ווערטלעך. איז דאך באמת געווען א נביא בלעם, און ער האט גערעדט מיט גאט, די אייבערשטער האט גערעדט מיט אים, נאר די אייבערשטער האט גערעדט מיט אים בדרך קרי וטומאה. דאס איז עפעס א דבר א דבר פלא וואס צריך עיון גדול, וואס מען דארף, עיון גדול מיין איך מען דארף זייער שטארק מעיין זיין, צו פארשטיין וואס וואס עס זאגט אונז דא. אז מען טראכט אריין, אונז זוכן דאך התגלות אלוקות, אונז זוכן דאך. זוכן דאך די רוח השכינה. איינער פון די איינציגסטע מענטשן, אדער אפשר די איינציגסטע מענטש אין די תורה, אין די חמשה חומשי תורה, וואס וואס רעדט וועגן ווי אזוי, ווי אזוי אנצוקומען צו די רוח השכינה, ווי אזוי צו זיך מתנבא זיין, איז בלעם. מ'זעט וילך שפי, מ'זעט ער זאגט כ'האב געמאכט זיבן מזבחות, ואעל פר ואיל במזבח, און ער זאגט א גאנצע, כאילו ער איז מתפלל, כאילו ער טוט פעולות, כדי צו באקומען די נבואה, כדי צו באקומען די השראת השכינה, וישא משלו ויאמר. און ער פרובירט פון דא און ער פרובירט פון דארט און ס'גייט יא און ס'גייט נישט. מ'טרעפט נישט, מ'טרעפט נישט די סארט, די סארט הכנה, מ'טרעפט נישט די סארט התכוונות אין כל התורה כולה. משה רבינו זעט מען נישט אז ער האט געדארפט מאכן הכנה פאר זיין נבואה, אונז לערנען דווקא אז דער רמב"ם זאגט אז די גאנצע מעלה פון משה איז געווען ער האט נישט געדארפט מאכן קיין הכנה פאר זיין נבואה, געווען אלעמאל גרייט עמדו ואשמעה. מ'קען אפשר טראכטן די אידן בשעת מתן תורה איז געווען עפעס א גאנצע מעמד פון הכנה. אבער מ'זעט נישט אז די אידן זאלן זיך עקספרעסן וועגן דעם, מ'זעט אזוי ווי די מצוות, מצוות, מצוות הגבלה, מצוות פרישה, די אלע מצוות וואס זענען דא, מ'זעט נישט אז א איד זאל זאגן, רבונו של עולם איך האב איך האב געטון די אלע הכנות און קום צו מיך. די איינציגסטע וואס מ'זעט רעדן אזוי איז בלעם. און איך מיין, איך מיין אז דא איז דא א גרויסע סוד וואס מ'דארף קענען מיטהאלטן, און מ'דארף עס קענען ריכטיג ארויסהאבן, מ'דארף עס קענען ריכטיג זאגן. וואס איז די חילוק פון נבואת בלעם און נבואת משה? וואס נבואת בלעם איז א סארט, אזא סארט זאך וואס עמלק קען טון, אשר קרך בדרך, וואס ער וויל כאילו זאגן אז אונזער דרך זאל זיין די דרך הבלעם, ויקרא אלהים אל בלעם, קרך בדרך. די מערסטע למעשה'דיגע וועג וואס איך קען עס זאגן איז אז ס'איז דא אזא זאך ווי צופיל טון. ס'איז אזא זאך ווי טון צופיל עבודת השם, טון צופיל הכנה, מאכן צופיל אן עסק פון. א איד דארף כמעט קיינמאל נישט זאגן איך האב געטון, מ'דארף אפשר רעדן אמאל אנדערש, אבער א איד דארף קיינמאל נישט, ס'דא קיינמאל נישט זאגן די ריכט א געוויסע דרך הקדושה, א געוויסע ענווה פון דרך הקדושה איז קיינמאל נישט זאגן הנה הנה אני, איך האב געמאכט א גרויסע עבודת השם, איך האב געמאכט א גרויסע הכנה לנבואה. די איין מאל וואס איינער האט געזאגט אין די תורה אין תנך, נישט די איינציגסטע מאל אבער איינע פון די גרויסע מאל וואס איינער איז געקומען און געזאגט הקימותי את דבר השם, איז געווען טאקע שאול המלך אין די הפטורה, און שמואל זאגט אים גלייך, נא נא נא, דו האסט נישט הקימותי את דבר השם. דאס מיינט, מען טראכט אריין, ווען מען טראכט אריין די עומק פון די מעשה פון שאול, פון די מחיית עמלק פון שאול, ס'איז בעצם א נכשל'דיגע מחיית עמלק, און ס'איז אין דעם אין דעם סענס נישט אנדערש פון די נכשל'דיגע מחיית עמלק פון משה רבינו, משה רבינו האט אליינס מיט יהושע מיט די גאנצע מצב נישט געקענט אויספירן מחיית עמלק, ס'איז געבליבן, ס'איז געבליבן. די זעלבע זאך איז שאול המלך האט נישט געקענט אויספירן מחיית עמלק. עס טאקע הייסט א חטא און מען האט אוועק גענומען די מלכות וועגן דעם און די גאנצע זאך. ס'מיינט אז כל זמן שעמלק קיים, כל זמן די וועלט אפשר דארף זיין, קען מען קען מען נאכנישט אנקומען צו די וועלט וואס ס'איז נישטא קיין עמלק קיים. כל זמן שעמלק קיים קען מען נישט מוחה זיין עמלק, נאר מיטן מוחה זיין בתוך המחיה וועט זיך אנקלעבן עפעס א שטיקל עמלק, עפעס א קול הצאן, עפעס א קול אגג, און די די שטיקל עמלק וואס טשעפעט זיך אן, ער איז אליינס די שטיקל וואס זאגט, כ'האב דאך געמאכט אזא גרויסע עבודת השם, הקימותי את דבר השם, און אזוי ווי בלעם זאגט, את שבע מזבחות ערכתי ואעל פר ואיל במזבח, דאס איז עפעס א סטעיטמענט וואס קיין איין איד זאגט נישט, זאגט נישט, נישט אין די נוסח, אפשר קען ער זאגן בדרך אנדערע וועג, נישט נישט קיין זאך וואס א מענטש זאגט. ס'איז דא א זאך וואס הייסט שמועה, וואס וואס שמואל רעדט הנה שמוע מזבח טוב, הערן איז בעסער פון הערן איז בעסער פון טוהן, ס'איז אביסל די היפך פון נעשה ונשמע, אונז האבן גערעדט נזכרים ונעשים, איז אויך די היפך פון נעשה ונשמע, ס'מיינט, נו אוודאי איז דא אנדערע, ס'מיינט נישט קיין דווקא א סתירה אבער ס'מיינט עפעס א אנדערע זאך, ס'מיינט אז. א נביא איז נישט א עושה, א מקים את דבר השם, די אייבערשטער קען מקים זיין את דברו זייער גוט. א נביא דארף זיין א שומע את קול השם, א איד דארף זיין א. הער, שמע ישראל, מ'דארף קענען הערן, וישמע שאול את העם, מ'דארף קענען הערן עס בקול השם. און הערן מיינט אז איך טו גארנישט. שמיעה איז די גרעסטע, די גרעסטע חוש, וואס מ'קען רופן די די חוש פון פון התבטלות, די חוש פון איך הער אויס, אין אנדערע ווערטער איך וויל ווערן זייער שטיל, איך וויל משקיט זיין אלע מיינע מידות, איך וויל אראפנעמען אלע רעש, אלע סטעטיק וואס איך ברענג אליינס און איך וויל הערן. און דער הערן איז דאך געווען איינער, אונז לערנען די שטיקל שמואל הנביא, שאול המלך, ויאמר שאול אל הקיני סורו מתוך עמלק, ארויסגענומען די קיני מתוך עמלק. ווער איז די קיני וואס האט ארויסגענומען מתוך עמלק? לערנען אונז עס איז געווען די אייניקלעך פון יתרו, חבר חבר הקיני, קיני חותן משה. די אייניקלעך פון יתרו משום מה האבן געוואוינט נעבן נעבן עמלק. דארף אריין טראכטן אין דעם. און זיי קומען שאול האט ער געזאגט איך גיי דאך דא מאכן מחיית עמלק ענק זענען נישט עמלק איז פליז גייטס ארויס גייטס אוועק פון דא בלייבטס נישט נעבן זיי ווייל וואס איי איז דאך ענק זענען נישט עמלק אזוי ווי אונז לערנען ס'מאכט זיך אמאל פן תספר בעון העיר אז אפילו א צדיק געפינט זיך אין א פלאץ וואס איז נישט צדיקים קען ער זיך אנקלעבן אין דעם. ס'דא אין דעם א ס'דא אין דעם א סוד. און אוודאי יתרו, מ'דארף קודם זען וואס איז די יתרו די קיני וואס איז די היפך פון עמלק, דאס הייסט דווקא בשעת מ'מאכט מחיית עמלק ווערט נתגבר עמלק, און דעמאלט אין די זעלבע צייט ווערט נתגבר זכות יתרו, די יתרו איז אוודאי דער וישמע יתרו, יתרו איז דער וואס האט געהערט בשעת וואס עמלק האט נישט געהערט. בשעת וואס אפילו שאול ווען ער געוואלט גיין מאכן מחיית עמלק און עס איז געבליבן עמלק האט ער נישט געהערט. איז יתרו די גרעסטע הערער בשעת וואס מען איז ארויס פון מצרים אזוי ווי אזוי זאגט ער דארט אין די פסוק דאס איז א שכר ער זאגט ואתה עשית חסד עם כל בני ישראל בעלותם ממצרים און אזוי לערנען חזל די חסד וואס זיי האבן געטון דאס איז די חסד פון וישמע יתרו, מסתם דארף מען טראכטן אז ס'איז געווען יתרו איז דאך געווען א אדם חשוב האט ער געגעבן עפעס א הכרה פאר כהן מדין, האט עפעס אויפגעטון פאר די אידן, אדער ער האט געברענגט קרבנות און דאס איז נחשב, איך שלא יהיה. יתרו איז די הפך פון עמלק, עמלק איז געקומען און געוואלט פארגעסן יציאת מצרים, נישט גרויס געווען, און יתרו איז געווען דער וואס האט געהערט, וואס האט געדענקט, וואס האט זוכה געווען מיט יציאת מצרים, געזאגט א ברכה אויף יציאת מצרים. און יעצט די אייניקלעך פון יתרו, זיי זענען די זעלבע נעמען אויף די זעלבע פלאץ אין די מעשה אז בשעת וואס מען כאפט עמלק, דאס הייסט מען מאכט מחיית עמלק איז מען מציל די בני קיני. די סוד וואס דאס ווייזט איז ווי נאנט ווי נאנט אונז זענען מיט עמלק. יתרו איז דאך געווען חותן משה, און די זוהר זאגט, פארוואס זענען די בני יתרו געגאנגען וואוינען דארט, ס'איז געווען ביי די מדבר, דארט איז געווען עתניאל בן קנז יעבץ, דארט האט ער אויסגעלערנט תורה פאר מענטשן, זיי האבן געוואלט גיין דארט לערנען תורה, אזוי ווי די אידן, אנדערע ווערטער אזוי ווי די אידן זענען געגאנגען אין מדבר, ווען רפידים איז געגאנגען אין מדבר צו לערנען תורה, דארט איז געקומען עמלק פאר מתן תורה. אין די זעלבע וועג ווען ווען די בני יתרו זענען געגאנגען אין מדבר צו זיך מתבודד זיין, זיך פורש זיין פון דרך עולם הזה צו לערנען תורה, דארט איז דא עמלק. און ווען מען זאגט דאך אז צדיקים זענען נתפס בעוון העיר, אז מען דארף אוועקלייגן, ויסר את הקיני מתוך עמלק, מיינט עס דאך פן יוסיפך עמו, ווי אזוי ווי ער זאגט ס'הייסט פן יוסיפך עמו, עפעס א עפעס א זאך, אוודאי די פראקטיש מיינט עס אז פראקטיש א מלחמה מען דארף אוועקגיין, אבער די סוד מיינט עס אז. נישטא אזא זאך אז א מענטש זאל זיין אין א געוויסע פלאץ און ער זאל נישט בהכרח זיין א חלק פון די וועג וויאזוי זיי טוען זאכן, פון די וועג וויאזוי זיי לעבן. און אפילו במדריגה הכי פנימית, די יתרו, די די בני יתרו, זיי גייען זוכן, זיי גייען זוכן עלו מעיר הטמנה, זיי זוכן, זיי זוכן די דביקות. צופיל זוכן דביקות איז אליינס, איז אליינס די דרכו של עמלק, איז אליינס אשר קרך ויקר אלהים אל בלעם. בשעת וואס מען קומט מאכן די בירור פון צווישן עמלק און יתרו, דארף מען מאכן זיכער ויסר את הקיני מתוך עמלק, גייטס ארויס, גייטס ארויס פון עמלק, און וואס ס'מיינט איז, אין א געוויסע זין גיב אויף אויף דיינע שאיפות, גיב אויף אויף דיינע. חלומות, דו גייסט ווערן א נביא, דו גייסט זיין אזוי ווי משה, אזוי ווי משה איז געווען ביי חותנו וינהג את הצאן אחרי המדבר, ער איז געגאנגען דארט מאכן התבודדות מיט די שכינה און געטראפן דארט, דו גייסט מאכן די זעלבע זאך, דארט איז דא עפעס א ויבא עמלק, מ'דארף נישט טון די זעלבע זאך, מ'דארף נישט. מ'דארף נישט מאכן קיין עסק פון דעם. די עסק איז אזוי ווי בערך אזוי ווי אונז לערנען אז ס'איז געווען מעמד הר סיני און שפעטער איז געווען מ'האט געמאכט א עגל. און אונז לערנען נתבעים למשכן ונותנים נתבעים לעגל ונותנים, ס'איז די זעלבע זאך. די גרויסע חילוק איז אז די אידישע משכן איז אסאך ווייניגער געטוהן ווי די ווי די ווי די עגל. און די עגל קען ארויסקומען פון נדבת הלב, מאת כל איש אשר ידבנו לבו, און מיט דעם איז דא אויכעט, אזוי ווי די זוהר רופט עס א ערב רב, וואס צומישט זיך אריין אין דעם, וואס ער נעמט ער נעמט אחיזה אין דעם. און די זוהר זאגט אין פרשת ויקהל דא, ויקהל משה מיינט ער האט ארויסגענומען די אידן, ער האט זיי צוזאמגענומען, ער האט זיי אוועקגענומען פון די ערב רב. און ער זאגט אונז גייען זיך צוזאמנעמען דא, מ'גייט זאגן קחו מאתכם תרומה. גייט נישט זאגן כל איש אשר ידבנו לבו. זייער פשוט מיינט עס, מ'גייט אויפהערן צו רעדן פון די נדיבות הלב, נדיבות הלב איז א גוטע זאך אבער כל זמן שעמלק קיים קען עס קען עס שאטן, עס קען ווערן א איך א ואל פר פר ואיל במזבח. קחו מאתכם נעמטס, מאכט נישט קיין נדיבות הלב, מאכט נישט די אלע זאכן. דאס קען זיין א ריכטיגע מחיית עמלק, א ריכטיגע ניצל ווערן פון די ערב רב, ניצל ווערן פון די אלע סארט טיפשות און שטותים, און האבן זכירה, האבן זכור, פקדתי, אמחה, תמחה, אמחה. א גוטן שבת.